uShonisani Lethole utsale umphefumlo wakhe wokugqibela kwenye yewadi zesibhedlele sase-Thembisa emva kokungeniswa kwakhe ngengxaki zokuphefumla. Emva kweenyanga ezisixhenxe unozikhalazo wezempilo kwingxelo yakhe udize ukuba uShonisani wavinjwa ukutya kwesibhedlele iintsuku ezine. Le ngxelo icebisa ukuba bathathelwe amanyathelo abasebenzi abali-19 ngenxa yokungabi nankathalo. Usapho lwakhe lona lufuna kunqunyanyiswe ngoko nangoko umlawulo intloko kwesi sibhedlele. We shouldn't be reactive in addressing issues because we need to understand what are the activities that led to the complaint that is been raised. So we don't need to be reactive. We need to go deep down and understand what happened, all of us, because we only relied on the report that was published by the Ombudsman. So, but we came here so that we also be appraised as to what actually happened. Kwadize kuba esibhedlele asinazo izixhobo ezaneleyo ngoko kwakungafanelekanga ukuba sibhengezwe njengesinye sezibhedlele ezakukhathalela izigulana ze-COVID-19. Until and unless you continue calling Thembisa Hospital a tertiary hospital but operating it as a district hospital, then that's not going to be the case. We are not going to actually be able to adequately satisfy all the necessary functions there, because among other things you need to say is that there is this hospital is doing, among other things, 1,400 deliveries per month. Now that talks about how large the area that they are serving. Ikomiti yezempilo epalamente kulindeleke ukuba idibane nomphathiswa wezempilo eGauteng kule veki zayo.